Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput, tassa angutit inersimasut ukioq 2020 pissartanngorniunneranni ajugaanniutivinneq finale aallartittussaq maannakkut tassa utaqqisaaginnalerpoq, erniinnannguarlu persuarsiorfiusumik unammineq aallartitsinnagu maannakkut tassa ilisarititsineq pisussanngorpoq. Taava tassa unammisuusussat arsarfimmut avalassapput. Taavalu avalaqeeriarpata pissartanngorniutivittarnerit siulii assigalugit. Assigalugit ilisarititsineq piumaarpoq. Iligiinni allattorsimasut tamarmik isereeriarpata taava ilisarititsineq pissaaq, taava teknikkikkut aqutsitsinnut ilisarititsilaassuaq, teknikkeritut oqalunneratuut tusaasatsinnut ilannguteqqammat immaqa iluarsilaarumaarpaa. Taava tassa Aakakkua Nagdlunguup aamma B-67-ip Nuumminngaanneersup arsartui arsaaffiup qeqqanut inissipput, taavalu maannakkut Tassa maannakkut erfalasoq inissinneqarnikuummat nunatta erfalasua saassussinnarlugu inuiattut erinarsuut nunarput utoqqarsuanngoravit appinneqartussanngorpoq. Tassa perasisimaqaleritsi. Suu. Persuarsiorfiusumik inuiattut erinarsuupput. Taamatut pissartanngorniuttoqaleraangat appinneqaraangat ilunnguummernertoorfiuneq ajorpoq. Suu. Tassa. Nummer 15, Aqqaluaq Møllerlund. B-67-ip arsartussai maannakkut siulliullugit ilisaritinneqarput. Nummer 2, Mika Davidsen. Nummer 4, Aputsiaq Nathansen. Nummer 6, Patrick O. Frederiksen. Nummer 7, Søren Kreutzmann. Nummer 8, Niklas Kleist. Nummer 9, John Ludvig Broberg. Nummer 10, Ari Hermann. Nummer 11, Henrik Kleist. Nummer 13, Niels Svane. Nummer 17, Aiko Nielsen. Nummer 18, Nicky Petersen. Nummer 19, Carsten Møller Andersen. Nummer 21, Niklas Thorleifsen. Nummer 23, Kent Jeremiassen. Nummer 26, Morten Fleischer. Nummer 30, Nikolaj Nielsen. Nummer 69, Claus Jeremiassen. Nummer 71, Julius Motzfeldt. B-67-imi sungiusaasuuvoq Nikolaj Nielsen, ikiortigalugu Inunnguaq Gerone. B-67-ermiut arsartussaat ilisaritinneqarmata Nagdlunguup arsartui maannakkut taagorneqalerput. Nummer 1, Anders Kortsen. Nummer 2, Kuluteeraq Isaksen. Nummer 3, Peter Leichardt. Nummer 4, Miki Brønlund. Nummer 5, Lars-Erik Reimer. Nummer 6, Carl Louis Sandgren. Nummer 7, Nick Reimer. Nummer 8, Minik Pedersen. Nummer 9, Hans Peter Pars. Nummer 10, Gadu Madsen. Nummer 11, René Eriksen Petersen. Nummer 22, Badu Eriksen. Nummer 13, Max Filemonsen. Nummer 14, Gadi Lund Mathæussen. Nummer 43, Peter Bertelsen. Nummer 16, Peter Rosbach. Nummer 17, Inutsiaq Davidsen. Nummer 18, Vicky Fleischer. Nummer 19, Jakob Weber. Nummer 20, Niels Patrick Jensen. Nagdlunguami sungiusaasuuvoq Isak Høy, ikiortigalugit Jens Pelle Jakobsen aamma Markus Jensen. Nagdlunguup arsartui taagorneqalermata dommerit aamma ilanngullugit. Sinaani ikiortigalugit Simon Rasmussen aamma Kasper Rasmussen. Kiisalu Michael Jensen. Arsartuarisi. God kamp. Tassalu ukioq 2022 angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unammineq kingulleq aallartinnissaminut qanillisupilorujussuanngorpoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq imminnut unammissallutik maannakkut piareerluinnalerput. Unamminermi siullermi pingasunngornermi unnukkut pisumi Nagdlunguaq B-67-ilu imminnut unammigamik. Tassani unamminermi Nagdlunguaq ataaseraarluni ajugaavoq B-67 isertitsinngitsoq. Ippassaq semifinali sivitsoqqaarlugu unammineq Nagdlunguup aqqusaarnikuuaa, takussavarput unammineq sakkortooq qanoq timimiitsigiumaarnersoq. Kisianni inuusukaarpassuugamik aamma inuusuttut imaat qasuipallajaarnartaqaat. Suu. Taki una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaassavarput. Tassa aamma ukua finalertussat tassaapput immaqa unammersuarnermi uani eqqortumik finalertussat. Kalaallit Nunaanni pissartanngorniuttarnerit eqqarsaatigaanni taakkuupput pissartaakulaarnerpaajusut inersimasut eqqarsaatigalugit 1, 2-lu taakkua. Massakkut aamma finalemi naapissapput. Kisianni tassa ukiorpassuarni Nagdlunguaq maani hjemmebanemi pissartaasimanngilaq. Kingullermik tassami Nagdlunguup isikkileriarluni pissartanngornikuuvoq, pissartanngorneq ataasiinnaq maani illoqarfimmi pinikuuaa, 10 sinneri illoqarfiup avataani aanikuuai. B-67 maani illoqarfimmi pissartanngortareerpoq. Kingullermik 2012-imi maani Nagdlunguamik finalemi ajugaanikuupput aamma. Tassa Nagdlunguup nammineq illoqarfigisamini pissartanngornera kingulleq 1984-imi. Apisoq. Apisoq. Taamani. Disko 76 Qeqertarsuarminngaanneersoq finalemi ajugaaffigalugu Nagdlunguaq taamani nammineq illoqarfigisamini pissartanngorpoq. Pissartanngornera kingulleq maannamut 2019-imi Sisimiut arsaaffianni pivoq. Taama eqqaalaarsinnaavarput, Nagdlunguup arsartuut ukua piareersimapput Nick Reimer. Atia taaneqartunut ilaagaluarpoq, taamaattorli uani unamminermi isernavianngilaq, ippassaani arsaannermi Seeqqumiut annernikuugami, ukua Nagdlunguarmiut nilliaqatigiissallutik piareerput. Taamatuttaaq B-67 arsartuini Niels Svane ullumi aamma arsaqataanissaa ilimanaateqanngilaq, iligiinni pingaarutilerujussuugaluarpoq. Assersuisuni tunorliulluni. Taavalu aamma isimmitsillaqqissorujussuulluni iliminut pingaarutilerujussuugami. Aamma Niklas Kleist aamma ulluni siuliini arsarluaqattaartoq ullumikkut arsaqataasinnaanngilaq. Aamma Carsten Møller Andersen ullumikkut isersimaqqaartunut ilaanngilaq, nissuminik ippigisaqarami. Taamaattoq ukua aamma isersimaqqaartut arsallaqqittorpassuupput. Suu, paarlatissaarluarput holdit tamarmik ukua. Inuusuttut, piukkunnarluinnartut. Massakkut Nagdlunguaq aallarteqqaassalluni piareerpoq. Dommeri siggarpoq, taamaasillunilu ukioq 2022-mi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unammineq kingulleq aallartippoq. Arsaaffik una ukioq 2020 atoqqaarfissiorneqaramili nunatsinni pissartanngorniuffigineqarnikuunngilaq. Taamaattumik una unammineq naammassippat kikkummita siullersaallutik uani arsaaffimmi pissartanngussappata taanna takujumaarparput. Unammineq sivitsorneqanngippat minutsit 45 marloriarlugit unammineq ingerlareerpat. B-67 maannakkut siulliulluni arsamik ingerlatsivoq, Patrick Frederiksen. Eqqarsarluaqqissaartariaqarput uku arsartut aamma naatsorsuutigaara piareersarluarsimassasut, suna tamaat eqqartorsimassuaat, periarfissat aammalu utaqqilaarfissat tamaasa. Aatsaannguaq B-67 aallartinnermini siumut presseripallattarpoq, ippassarmi taanna semifinalemi iluatsikkamiuk aamma massakkut taanna atoraa malunnarpoq, Nagdlunguarli tunuarsimaarnerulluni massakkut aallartittoq malunnarluni. John Louis Broberg, Patrick Frederiksenimut tunniutaa maannakkut Morten Fleischerimut tunniunneqarpoq. Anori sakkukilliartorpoq. Taamaattumik anori sakkortorujunngikkaluarpoq B-67-ip oqqumoorlugu muminneq sioqqullugu atortussaassavaa. Ari Hermann illuatungaanut Søren Kreutzmannimut tunniusseriarpoq, Kaali Lund Mathiussen maannakkut siumut tunniussereersoq John Louis Brobergimit siulliuffigineqarpoq. John Louis Broberg qeqqanoorivoq Julius Motzfeldtimut, Julius Motzfeldt kingumut Nicky Petersenimut, Nicky Petersen HB-mit Hans Peter Parsimit orlutinneqarmat B-67 frisparkertussanngorpoq, straffesparksfelti meterialunnik angunagu. Anori oqqumooramikku tassanngaanniit misilillugu iserteriarneqarsinnaavoq. Aamma ippassaq takuarput Nagdlunguaq tassanngaanniit tamatuma nalaani målerfigineqartoq. Naluara massakkut qanoq piareersarluarsimatiginersoq taassuma tungaanut. Periarfissaarluarpoq B-67 iserteriarnissaanut. John Louis Broberg aamma Ari Hermann takanna piareersimapput, kia isimmissanerpaa. Målip tungaanoorpat målmandip akunngippagu aamma saatungaani, målip saatunginnguani piareertoqapallassinnaavoq. Dommeri siggarpat aatsaat isimmissariartoqarsinnaavoq. Siggarpoq. John Ludvig Broberg isimmitsisuussaaq. Målip tungaanut assersuisulli eqquinnarlugit. Kiumukanneq Aiko Nielsenimut arsaq tunniunneqarpoq. Morten Fleischer. Morten Fleischer periarfissarsiorpoq. Anføreriminnut Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksenip massakkut Morten Fleischerimut uterteqqillugu. Morten Fleischer siumut Ari Hermannimut tunniuteriaraa Kunuuteeraq Isaksenip niaqormillugu Peter Berthelsenimut tunniutereeraa, Peter iliminik maannakkut tunisassarsiornialerpoq. Siumut. Siumungaatsiaq isimmippaa, taanna Morten Fleischerip siulliuffigingajakkaluaraa attoqqillammagu sinaaniit Nagdlunguaq ilummut nalutsiussanngorpoq. Niels Patrick Jensen takanna arsaq aasinnarlugu piariilerpoq. Aamma Nagdlunguit allannguiallassimapput, Karl Lund Mathiussen massakkut kinguarsimasuni talerpiata tungaani arsarpoq. Siornatigut aamma assersuisuni arsartareerpoq. Suu. Ilummut nalunneqartussanngorpoq. Kaali Lund Mathiussenip siumut tunniutereeraa, B-67-ermiunit siulliuffigineqarput, Aiko Nielsen siumorisoq arsaq uteqattaaqqaalaarallarpoq. Aamma Nikki Petersenip arsaq sinaanut anisikkaa, Nagdlunguaq ilummut nalutseqqittussanngorpoq. Minutsit sisamat ingerlareerput. Tassa eqqaasinnaavarput ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni. Tassa inissinniunneq kingulleq aajuna aallartippoq, ullumi siusinnerusukkut inissinniunnerit allat naammassineqarput. K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Karl Lund Mathiussen qeqqanuungaa. Lars Reimer iserteriaraluarpoq. Målit uniorlugit eqqartuleruttorlugu una nummer 8 inissipput T-41 Aasiaat, nummer 7-nngorput K-33, taavalu nummer 6-inngorlutik UB-83 Upernavik, nummer 5-inngorlutik SAK Sisimiuninngaanneersoq, nummer 4-nngorput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, nummer 3-nngorlutik bronzennallutik IT-79 Nuumminngaanneersoq, taavalu una unammineq naammassippat angujumaarparput kikkut sølvinnakkumaarnersut kikkullu pissartanngorumaarnersut. B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq, Morten Fleischer, Patrick Uvieri Frederiksenimut. Uvieri Frederiksen. Aamma Peter Leibartip arsaq peerluanngikkaa teqeqquaninngaanniit. Qanorissallutik. B-67. Ippassaq B-67 taamatut målernikuuvoq. Suu, isertitaat siulleq Nicky Petersenip niaqormillugu isertinnikuuaa, takussavarput Ari Hermann aamma taakanngaanniit qeqqanoorullaqqissuuvoq, isimmitsillaqqiqigami, taamaattumik atu takoriartigu una arsamik aallartitsineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Nagdlunguup arsartui tamarmik assersuisarfimmi nalaaniipput. Ari Hermann arsamik aallartitsivoq, taanna Kunuuteeraq Isaksenip niaqormillugu avammuugallarpaa. Morten Fleischer isertitseriarpoq, Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat eqqusungarsinnarlugu arsaq aniartorpoq, taamaattumik teqeqquata illuatungaaninngaanniit maannakkut B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Kent Jeremiassen maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareeriartorpoq. Arsaq aallartinneqareerpoq, Aiko Nielsen målip tungaanut isimmitsisoq, Nagdlunguarmiut siumut ingerlanniarsarivaat. Kaali Lund Mathiussen arsamik siumorunialersoq, B-67-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat sinaaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsereerluni maannakkut. HP Hans Peter Paas siumorivoq, Niels Patrick Jensen arpatassillugu, Niels Patrick Jensenip arsaq angumerissanerpaa, aap angumerivaa, qeqqata tungaanut isimmitaa. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Nukittuinnarsuullutik taakani arsamik unammipput. Hans Peter Paas. Aamma Søren Kreutzmann, Ari Heim, Hermann maannakkut. Periarfissarsiorpoq. Aammalumi. Ai, måli uniulaannguarlugit. Periarfissarujussuaq. Nagdlunguup B-67-ip måli sasaaralannguani periarfissarsioreernerani arsaq siumorneqarmat sekundit arlaqanngitsut qaangiummata illuatungaani målinut arsaq apuuteriikatappoq. Periarfissarujussuaq pissarsigaluarpoq. Peter Berthelsen maannakkut målisaaninngaanniit aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa unammisut uummaaripput tamarmik illuatungaanilu. Massakkut qulaatigaarput Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Eriksen Petersen arsamik aallarussinnaalersoq B-67-ermiunit arsaarneqarpoq Nicky Petersen. Henrik Kleistimut. Kingumut Patrick Frederiksen. Kent Jeremiassen. Morten Fleischerimut. Aiko Nielsen. Siumut arpatassiissutigineqartoq Kunuuteeraq Isaksenip eqqunngitsuutsiaraluaraa, taamaattoq Nagdlunguup målimiittuata Peter Berthelsenip. Tassa B-67 saamiata tungaatigut taamatut taktikkeqarpasippoq. Aamma illuatungaani Nagdlunguup talerpiata tungaatigut taamani arpatasseeriassalluni periarfissaq taanna atorluarniaqattaarpaa, taamaattumik uani oqaluttuuffissaannguani pingaatsiarniarunarpoq, kisianni illuatungaani Ari Hermanni periarfissarujorujussuarmik attaannguaq tunineqariataarpoq. Tassa naatsorsuutigineqartariaqarpoq tamakkua arsalerillaqqittut, aammalu periarfissagissaarnikkaat eqqartorluarsimanissaat. Peter Leibart maannakkut siumut René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen suli periarfissarsiorpoq. B-67-ermiut arsaq anisikkaat sinaaniit Nagdlunguarmiut ilummut nalutsissapput. Peter Leibart. Tassa malunnarpoq Renip tigungaalu inuppassiup ungupallattarpaat. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. John Louis Broberg, qeqqanoorpoq. Målip tungaanut, målmandip arsaq attusungaarlugu anisippaa. Måli toraarluartorujussuullugit John Louis Broberg pisimmilluartorujussuugaluarpaa. Periarfissarujussuit marluk B-67 maannakkut pissarsiarivai. Aamma arsartut upperinerannut ippassarmi aamma semifinalerluataarnikorujuupput. Taamaattumik periarfissagissaarput. Qeqqanoorneqartoq. B-67-ip arsaq maannakkut ingerlappaa Patrick Frederiksen. Henrik Kleist. John Louis Broberg utaqqisimavoq, taamaattumik Nagdlunguaq arsamik maannakkut aallartissanngortinneqarpoq. Målmandip Peter Berthelsen. Peter Berthelsen siumut aqitsissalluni piareersarpoq. Siumut qutsiakkut. Patrick Frederiksen siulliuvoq. Siumoorneqartoq kia siulliuffigissaneraa nalorninarsinnginnerani Patrick Frederiksenip ulorianartumiit peerpaa. Julius Motzfeldt arsamik angumerseriaagaluarpoq, taamaattorli arsaq sinaanut anivoq. Nagdlunguaq maannakkut ilummut nalutsissaaq. Peter Leibart periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersenimut, Peter Leibart. Atiiminut, Berthelsenimit Kiulialimmut, Kunuuteeraq Isaksen. Siumoorivoq. Iliminilli tunisaqarani. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq aamma arsamik illersuillaqqittaqaaq, arsamik ingerlatileraangami. Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann 2019-imi Nagdlunguarmiunit pissartanngoqataavoq. Maanna Nuummi najugaqalernermini B-67 unammeqataaffigivaa. B-67 periarfissarsiorpoq. John Louis Broberg qeqqanut. Qeqqanoorneqartoq taannali målit tunoqqullugit animmat målit saanniit Nagdlunguaq arsamik aallartiussanngorpoq. Siumut arpatassiiniarnermi Nagdlunguup eqqarsaatigisariaqagaasa ilagisinnaavaat anori assoramikku arsap immaqa arsaq siumut ingerlanneroqqaalaariarlugu aqqusaakkat amerlanerit aqqusaareerlugit taakku arpatassiissutiginiakkat siumut ingerlateqqinneqartarsinnaanerat eqqarsaatigisassaasa ilagisinnaavaat. Tassami massakkut annertunerusumik målmandip siumut aqisajorpaa. Aamma ippassaq Nagdlunguup takoreerpaa, takoreersimassavaa G-44 målmandiata siumut aqisannginnerani B-67 presseripallattarami qummut. Taanna pinaveersaartippasippaat massakkumut. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer. Isimminniassallugu inissinngulerlugu maannakkut saamimminut inissippaa iserteriarpaa. Målit sannerutaat eqquinnarlugu. Arsaq utersaartoq B-67-ip Søren Kreutzmannertaata maannakkut arsaq siumut aallaruppaa. Ippassaani unamminermi Lars-Erik Reimer Nagdlunguaq sinnerlugu unamminermi isertitatuamik isertitsisuuvoq. Massakkut Ari Hermann takusinnaasaq malillugu passunneqarpoq. Mikkililaarsimavoq. Carl Louis Sandgren arsamik ingerlatsiniartoq. Sakattarneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitinneqareerluni maannakkut. Siumut ingerlassuuvoq Kaali Lund Mathiussen Katu Madsenimut. Tassa B-67-ip aamma mianersorfigisariaqassavaa aatsaannguaq takuarput qanoq inissaq annikitsigisoq atorlugu Lars-Erik Reimer isertitseriarnissaminut periarfissarsiorsinnaasoq. Inissaq annertunngilaq. Suu. Nagdlunguaq maannakkut tunioraappoq. Karl Lund Mathiussen. Karl Lund Mathiussenimut. Patrick. Niels Patrick Jensen. Hans Peter Bars, tunumut Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Hans Peter Barsimut. Uku unammisut tamarmik qeqqaa torpallaarnagu sinaatigut Hans Peter Bars isertitseriarnissaminut inissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa sinaa atorluarniaqattaarpaat uku unammisut. Atorluarniaqattaarpaat tamarmik. Aiko Nielsen. Kiumukanneq. Tassa målmandi illuatungerillutik maannakkumut suliaqallattaarput. Ari Hermann. Arsamik maannakkut ingerlassuuvoq kiumukanneq. Kent Jeremiassenimut tunniullugu. Kent Jeremiassen. Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen arpatassiivoq. Knud Isaksenimut siulliuffigineqarluni. Hans Peter illuatungaanit nooriaraluaraa B-67 siulliuffigaluaraa Knud Isaksenip siumut. Arpatasseeriaraluarnini iluatsinngikkaa Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksenip eqqissillariarlugu Morten Fleischer, Morten Fleischer massakkut arsaq ingerlaterusaarpaa. Isiginnaartut taama nilliatitaatiginiarunik unnugu iggiarluttut arlaqaalunniarunarpoq. Aammami ippassarli. Ila. Nilliasorpassuupput. Suu. Aamma nuannerpoq. Suu. Aamma meerarpassuit nuusuttorpassuit maani isiginnaarput. Nuannequtaa tassa. Eqqaamasassanik katersisarami tassa uanga 84-imi eqqaamasarpara Nagdlunguaq taama pissartanngortoq. Aap. Appanu ilaasussaagaluarlunga appaliaqataanngilara Nagdlunguaq finalerniarneq. John Louis Broberg. Imaluunniit Søren Kreutzmann utaqqimmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Massakkut. Carl Louis Sandgren. Siumut tunisassarsiorluni arsamik ingerlatsivoq. Peter Leibart. Qeqqanoorivoq. Taannali Morten Fleischerip siulliuffigivaa, Morten Fleischer arpatassiiniaraluarpoq, Knud Isaksenip taanna siulliuffigivaa. Arpatasseeriartarnerit tamarmik atorpaat maannamut. Suu. Niels Patrick Jensen, kingumut. Taava arsaq ingerlatinnera aamma sukkalluni. Illuatungaani, illuatungaani. Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmannimut tunniullugu, Søren Kreutzmann qanoq iliorniarpa, qanorluunniit pisoqarsinnaava. Suu. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, iserteriarpaa. Iserteriarpaa. Målit toqqaarlugit taannali Peter Berthelsenip aamma akorpaa. Tassa arsallaqqippoq. Illuatungaani, illuatungaani nuannerluinnartumik arsaq manna tikillugu. Tassa minutsit 17 sukkaq. Suu. Pussunneq. Sukkut siumut aqeriagaa. Patrick Jensenip anisikkaa. B-67 ilummut salluni piareersarpoq Aiko Nielsen. KNR-ikkut malinnaasunut ilisimatitsissutigisinnaasarput maani Ilulissat arsaaffianni pisussat tamarmik naammassippat aatsaat aallakaatitsinerput naammassiumaarpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Periarfissarsiorpoq. Tassa periarfissarujussuarmik taakkuuna aappassaani periarfissarsivoq siulleq iserteriagaa. Taamatorluinnangajak maannakkut iserteriaramiuk isertippaa. Minutsit 17-it 30 sekundillu ingerlareertut B-67 ataaseriarluni siuarpoq. Isertitsisoralugu. Aajuna arriillisinnerani inissilluaqalugu. Arsaq tammeqqilaarami. Aap, målmandimut saaraalaannguatsigut. Suu. Tammeqqikkami taamaattumik. Tassa Søren Kreutzmann aamma inissarujussuarmik pisariaqartitsineq ajorpoq taamatut. Suu. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniartilluni. Tassa minutsit 18-it ingerlareersut, 18-ingajaat ingerlareerneranni B-67 ataaseraarluni siuarpoq. Massakkut siumoorpatasseriarneq. Siumoorneqartoq Aiko Nielsenip arsaq illersorluaannarpaa. Taavalu målip saanninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Målmand. Claus Rosing arsamik inisseeriarluni. Taaka aallartitsiniassalluni piareerpoq. Patrick Frederiksenimut tunniullugu. Patrick Frederiksen isertitsisuusumut Søren Kreutzmannimut. Morten Fleischer. Aiko Nielsenimut. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Illuatungaanut. Kennedy Peter Leibartimik siulliuffigineqartoq. Lars Erik Reimer. Periarfissarsiorpoq. Siumut Katu Madsen narpatassinniarpaa, taanna Morten Fleischerip siulliuffigivaa. Brian målimiittuminnut tunniutereerpaa Brian Rosing Kleistimut. Siumut arpatasseriarneq aamma B-67-ermiut siulliuffigineq. Julius Motzfeldt. Periarfissarsiorpoq, kiumukanneq. Aiko Nielsenimut tunniullugu. Aamma arpatasseriartoq. Tassa taanna atortorujuaa illuatungaani arpatasseriaqattaarneq. Ippassaani unamminermut sanilliullugu allaanerulluinnartumik arsarput. B-67-ip pingasunngornermut unnukkut unamminermi aqqusaakkat amerlanerit aqqusaaqqaariarlugit arsaq siumut ingerlattaqattaarpaat. Imaassinnaavoq Anorip sammivia aamma taamatut aallartinnermut apeqqutaaqataasoq. Patrick Frederiksen. Tunumut. Mikki Brønlundip målimiittuminnut Peter Berthelsenimut tunniutereeraa, Nagdlunguaq maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Peter Berthelsen. Morten Fleischer. Julius Motzfeldt. Ari Hermann. Tassanngaanniit misileeriarsinnaavaa Anori oqqumooramikku. Ari Hermann arpatassinneqarpoq, taanna Peter Berthelsenip asserpaa. Periarfissarujussuarmik Ari Hermann pissarsileraluarpoq. René Eriksen Petersen ingerlanniaraa tunuaninnut sinneqarmat massakkut Nagdlunguaq frisparkeerluni arsamik aallartitseqqippoq. Aamma piareersimaffigilluartorujussuugaat. Suu. René Eriksen Petersen. Nicky Petersen. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Karl Lund Mathiussen. Søren Kreutzmann. Suli tunniussineriarnissaminut periarfissarsiorpoq. Karl Lund Mathiussen arsaq tallimanik attoraluarpaa, kisianni dommeri sikkanngilaq, nalaatsornikkut pisoq. Taanna nalilersimannguatsiarlugu. Katu Madsen. Tassa uani attoraa bænkimiittut nilliasupilussuupput, taamaattumik eqqissiallatsinneqarput. Massakkut Miki Brønlund, B-67-ip arsaarsiniaaneq sassasittorujussuarminngaanniit aallarteqattaarpaa. Suu. Nagdlunguaq arsamik tigusilluni aallartinniariartoq. Ingerlaannaq tikipallanneqartarpoq. Tassa dommerip aalajangiinermut Sakkortuumik akerliuneq. Suu. Taamaasillugu, taamaasiortoqassanngilaq. Qanorluunniimmi aamma attoraa takusimagaanni aamma nilliaffissaagami. Suu. Kisianni aamma taanna tamarmik pinngitsoorsinnaanngilaa. Suu. Suu. Tamarmik. Soorunami ajugaarusoqigamik. Tassa. Massakkut Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq, målittoraarlugit, kisianni sakkortoorujussuanngimmat Brian Rosenkleistip. Suu. Isumannaatsumik arsaq tigoreerlugu maannakkut siumut isimminnialerpaa. Siumut massakkut. Tassa dommerit oqaluuteqarput, ungataani nakkutilleeqataasup, dommeri arsaaffimmi isersimalluni aqutsisoq ilisimatissinnaavaa paarlatsissamaat akornanniit sakkortuumik arlaatigulluunniit iliortoqarsimassappat taamaattumik. Taava aamma taakku Lars-Erik Reimer annersimalluni nunamut. Taakku anniarpasittorujussuuvoq aamma ingerlaannaq akiuutinik aggiussisoqartariaqartoq ussersortoqarpoq. Seeqqumigut annersimarpasippoq aajuna arriillisinneranut takutsiarparput. Iligiinnut isumalerujussuaq. Pingaarutilerujussuaq. Pingaarutilerujussuaq. Annertoorujussuarmik sunniutilik anissappat. Taamaaqataani taarserniarneq ajornarsinnaavoq kisianni soorunami holditut isumaqatigiissutit suuppat qanorlu iluarseriarniarneqarpa. Imaassinnaavoq René Eriksen Petersenimik tassani paarlanneqartoq. Tassa saarlinngorluni. Suu. Tunuata tungaaniippallaarani taamaattumik taakku tassa Lars-Erik Reimer ajoraluartumik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasippoq. Måli sannerutaa eqqorlugu isertitsingajannikuuvoq. Suu. Unammineq aallartisimatsiaannartoq. Taakku Patrick Frederiksenip B-67-ip anføreriata aamma najorpaa. Ingerlaannaq ambulancit aggerfissaata tungaanut, aallertut apuuffissaata tungaanut ingerlanneqarpoq. Tassa ilani sukasarlugit arsarfiit iluanni sukataartitsinissamik sukasaalluni iliminut oqaluussisartuummat takussavarput Nagdlunguup qanoq malugitigiumaarneraa. Suu. Carl Louis Sandgren massakkut anføreritut, anførerinngortinneqarpoq. Tassa taakku marlulissat aappaa kampip siulliit ingerlaneranni seeqqumigut ippigisaqarluni arsarsinnaajunnaarnikuuvoq, massakkullu marluliaqataa Lars-Erik Reimer aamma ajoraluartumik seeqquminik nikittoorunarpoq imaluunniit sunerpa. Aajuna Max Filemonsen isertinneqarpoq. Inuusuttuaannguaq. Suu. Max Filemonsen. Aamma nummer 13. Akisussaaffimmik Kaali Lund Mathiussen siuartillugu Nagdlunguaq inissisimaffimmik allannguivoq. Kaali Lund Mathiussen aamma unamminerni siuliini taakani siorna tungaani siukkatut atorneqarpoq. Kaali Lund Mathiussen massakkut. Aiko Nielsen arsamik avammoorusoq maannakkut sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngorpoq, taakku Max Filemonsen ilummut nalutissalluni piareeriartorpoq. Ilummuunga. Hans Peter Paas, Niels Patrick Jensen, Max Filemonsenimut. Max Filemonsen Søren Kreutzmannimit assersorneqarpoq. Kiamukanneq tunniullugu Carl Louis Sandgren. Peter Berthelsenimut. Ari Hermann, arsamik ingerlatsiniartoq, Nagdlunguarmiunit arsaarneqarpoq, Katu Madsen. René Eriksen Petersen, Peter Leibartimut, Peter Leibart Kallum, René, Niels Patrick Jensen utaqqisimavoq, taamaattumik una isertitsigaluarnera. Suu. Atortussaatinneqanngilaq. Killerpiannguaniikkami. Kisianni. Suu. Taakanngaanniit Peter Leibartip assut piareersaallissulluaraluarpaa. Minutsit 29-ssaat maannakkut ingerlavoq, kisianni ilimagisinnaarput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi sivitsuisoqarnissaa. Lars-Erik Reimer annernerit kingorna annikkiartorneqarneranilu unammineq uninngagallartariaqarnikuummat. Patrick Frederiksen siumoriniassalluni piareerpoq, Aiko Nielsenimut tunniullugu illuanut nuulluataartupilorujussuuaa. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Naallerneqarlunili. Max Filemonsenimit naallerneqarmat B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aamma eqqaaqilaarsinnaavarput muminnermi nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær aamma muminnissaq sioqqullugu arsaannermik qanoq takusaqarsimanerminik nalilersuiumaarpoq. Qanorneqartoq. Søren Kreutzmannip qeqqanoorluartorujussuuaa, målit qulaatilaannguarlugit arsaq anivoq, målip saanniit. Aamma takusinnaavarma illugu taakku Lars-Erik Reimer ambulanceni ikineqarpoq. Aap. Sikkut Peter Berthelsen. Peter Berthelsen. Siumut Kaali Lund Mathiussenimut, René Eriksen Petersenimut arsaq apuutinngitsoq, Henrik Kleistip arsaq illersorluaannarpaa. Nicky Brønlundip niaqummitaa, kiatsiilliuffigissavaa Morten. Morten Fleischer. Fleischer. Morten Fleischer periarfissarsiorpoq, tunumut Patrick Frederiksen, Patrick Frederiksen. Tunisassaq arseqqissiallatsalaarlugu, Morten Fleischer aamma uterteqqillugu. Tunumut målmandiminnut. Minutsit ukua midtbanemi naalagaaniunneq pivoq. Suu. Suu midtbanemi arsaaffiup qeqqani imminnut unammisupilorujussuupput. Suu. Brian Kleist Rosing tunniusseriarnermini arsamik isimmitsinerliortoq. Sinaaniit Nagdlunguaq ilummut nalutsiussanngorpoq, Max Filemonsen. Kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Max Filemonsen ingerlappaa, periarfissarsiorpoq, qeqqanoorpaa. Qeqqanoorpaa. Målmandimulli ajornartorsiutaanngitsumik. Brian. Brian Rosing Kleist. Rosing Kleist. Siumut tunniussereerpoq Henrik Kleist. Morten Fleischerimut, Morten Fleischer, massakkut arsamik ingerlatsivoq. Siumut Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann, qeqqanut Julius Motzfeldt tuneriarneqartoq. Katu Madsenip arsaq iluatsinngeqqalaarpaa, B-67-ilu maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Patrick Frederiksen, illuatungerpiaanut, Ari Hermannimut tunniullugu, Ari Hermann arsamik ingerlatsivoq, tassanngaanniit iserteriarnissaminut periarfissarsisinnaavoq, qanoq iliussava, tunorlerpaaq tikissinnarlugu periarfissarsiornialersoq, Carl Louis Sandgrenimit arsaarneqarpoq, Carl Louis Sandgren. Ari Hermannimit naallerneqarmat, Ari Hermann dommerimit aggersarneqarpoq. Tassa sakkortuuliugallannerit ingerlatiinnaavik unitsinniaqattaarpai dommeriusup. Suu. Taaka nassuiaaqqissaarpoq. Kisianni tassa qanorluunniit unammersuarmut Tamaat killissimatillugu aamma pinngitsooruminaattarput taamaattut. Suu. Takorusunngikkaluarutigilluunniit. Arsamik tamarmik ilungersoramik. Tamarmik ajugaarusoqaat aamma. Suu. Unammineq naligiiffioqaaq. B-67 ataaseqaqqavoq Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Søren Kreutzmann isertitsisuulluni. Minutsit 33-ngajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Ari Hermann. Siumut Nicky Petersen. Nicky Petersen. Kunuuteeraq Isaksenimit arsaarneqarpoq. Peter Leibart. Siumut René Eriksen Petersen. Arsaq animmat. Ilummut B-67 arsamik nalutsissaaq Henrik Kleist. Kunuuteeraq Isaksenimit siulliuffigineqaraluartoq. B-67-ermiunik sakka ingerlanneqarpoq. Kent Jeremiassen, siumulaannguaq Søren Kreutzmannimut, suulu tunniuteriakkit iluatsinngitsuullatsiaraluaraa. B-67-ip arsaq maannakkut ingerlateqqippaa, John Ludvig Broberg. Tassanngaanniit iserteriarnissaanut periarfissarsiornialersoq. Nagdlunguarmiunit arsaarneqarpoq Nicky Petersen. Nicky Petersen massakkut. Arsaq maannakkut. Tunumut. Ingerlassivoq. Morten Fleischer. Aiko Nielsenimut. Aiko Nielsen, Kent Jeremiassen. Søren Kreutzmann. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavoq saamimminut talerpimminut inissippaa. Taamatorli, tamatumuuna Nagdlunguarmiunit asserneqarluni. Tassa Nagdlunguup tiguniariaraa B-67-ermiunik tassami. Tikinneqapallattarput. Unguneqapallattarput. Taamaallatik ingerlatsiniarnera maannakkumut suli iluatseqqinnani. Immaqa aamma tupaqqaneq tassani. Aap. Pissutaaqataasimasinnaavoq. Kisianni soorunami aamma unammersuarneq suli ingerlavoq. Uku aamma paarlatsigisai. Ajunngitsorujuupput. Morten Fleischer. Kingumut Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen. Tunniusseriarnermi iluatsitsisoqanngimmat sinaaniit Nagdlunguaq. Naa, B-67 arsamik aallartitsissaaq, Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat eqqoroorlugu arsaq anisimammat. Aiko Nielsen, Patrick Frederiksenimut, tassa minutsit 35 siulliit ingerlareerput, kisianni ilimagisinnaarput minutsit marluk pingasut muminnissaq sioqqullugu arsaannerat sivitsorneqarsimassasoq. Tassa Nagdlunguup arsaq tiguniariaraa B-67-ip arsartuisa arsamik tigummisoq aammalu tunisassanngorsinnaasut tikipallattarlugit. Suu. Arsaaqattaarpaat. Massakkut B-67-ermiittoq nummer 23 mianersoqqussummik tunineqarnialerpoq. Kent Jeremiassen. Kent Jeremiassen. Tassa Hans Peter Paas arsamik aallarussinialersoq. Stempelertooramiuk. Taama taasarpaa ila. Aap, aap. Suu. Hans Peter Paas piareeqqilertorsinnaarpasimmat dommerip ikiuukkiartortussat isinngikkallassasut ussersorfigereermagit Hans Peter Paas maannakkut nikueqqareermat arsaanneq ingerlaqqissinnaalerpoq. Hans Peter Berthelsen. Inuit alutornarluinnartumik imaattornikuupput. Oqimaalilaangaatsiarnikuugaluarpoq taanna sioqqullugu. Kisiannili sungiusarujussuarnikkut. Manna aamma angoqqinnikuullugu. Peter Berthelsen, arsamik siumuuvoq, René Eriksen Petersen. Sinaatungaanut Peter Leibartimut tunniullugu, Peter Leibart. Qeqqanooriakka iluatsinngikkaa. Henrik Kleist, taakani aamma assersuilluarpoq. Suu. Ari. Ari Hermann, Henrik Kleistimut. Siumut. Brian Rosing Kleist. Arsamik siumuuvoq, iliminilli tunisaqarani Peter Berthelsen. Carl Louis Sandgrenimut, Carl Louis Sandgren. Petermut. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorpoq. Sanimut. Max Filemonsen. Maannakkut Siamulaannguaq Niels Patrick Jensenimut arsarli anivoq. Aiko Nielsen, Søren Kreutzmannimut taannali Max Pele Mogensenip siulliuffigivaa. Kingullermik B-67-imut unammigamik Max Pele Mogensen unammineq ingerlannersoreersoq iserami Kalle Lund Mathiussenip annerneraniunnguatsiarpoq naak imaluunniit arsartut ilaata anisariaqalernerani isertinneqarami iserluataarnikorujussuuvoq. Maxip siumut, Hans Peter Barsimut. Patrick Frederiksen, arsamik siumorivoq. Max B-67. Pele Mogensenip anisikkaa, massakkut B-67 ilumut nalutissalluni piareersarpoq. Aiko Nielsen. Nallunnguarmiunilli anisinneqartoq. Massakkut saassussarfimmi saamiata tungaani qeqqanoorissallutik B-67 piareersarpoq. Søren Kreutzmann aqisissalluni. Qeqqanoorallaqqissorujussuuvoq. Suu. Takussavarput una pisoq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Qanorpaa? Måli saavaneruneqartoq taanna Hans Peter Barsip siulliuffigivaa. Aiko Nielsenip Søren Kreutzmannimut tunniullugu Søren Kreutzmann qeqqanooreqqippoq. Målmand sakanneqarmat. Målit saanniit Nallunnguaq arsamik maannakkut aallartissanngortinneqarpoq. Qanorluavikkaluarpaa aasiit Søren Kreutzmannip. Tassa Søren Kreutzmann nummer 7 kiatillip arsaq tigugaangagu qanorluunniit pisoqarsinnaaleriasaartarami. Suu. Peter Berthelsen. Maannakkut siumorivoq. Katu Madsen, Carl Louis Sandgren, Katu Madsenimut uterteqqillugu. Kalle Lund Mathiussen, René Eriksen Petersen, Kalle Lund Mathiussenimut, Peter Leibart arpatassinneqarpoq, kisiannili taanna Brian Rosing Kleistip siulliuffigivaa. Peterimut sammigami, tunineqarnermini siumut sammisimagaluaruni soorlu aamma periarfissaarujussuarmik pissarsigaangaluartoq kisianni tassa aamma B-67 piareersimalluarpoq tassunga aamma målmandiat. Minutsit tallimat kingulerupput unamminermi muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Peter Leibart, René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen. Mikki Brønlundimut, Mikki Brønlund, B-67-ermiunit arsaarneqarpoq, Søren Kreutzmann, sukkasuumik arsamik maannakkut aallarussuuvoq, isertitseriarnissaminut periarfissarsinialersoq, Carl Louis Sandgrenimit arsaq anisinneqartoq, teqeqquaninngaanniit, B-67 arsamik aallartitsissaaq. Erniinnannguaq dommeri aqutsisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqassagunarsivoq, muminnissaq sioqqullugu arsaannerat qanoq sivitsorneqartigisimassanersoq. Suu. Massakkut B-67 qeqqanooreqqissalluni. Saassussarfimmi saamiata tungaaniit. Søren Kreutzmann piareerpoq. Qanorpaa. Kisiannili arsaq anisinneqarmat Nallunnguaq målsparkissalluni. Taakku piareersarpoq. Peter Berthelsen. Carl Louis Sandgrenimut, Carl Louis Sandgren. Minutsit pingasut umereernermi piffissaliunneqartoq naammassimmat. Naammassippat, minutsini pingasunik sivitsiusoqassasoq ilisimatitsissutigineqaqqammerpoq. Morten Fleischer. Dommerimit aggersarneqarpoq Mikki Brønlund, takussavarput qanoq annertugisimassanersoq. Nukkilinnguatsiarami taavalu dommerip Morten Fleischer taaka oqaloqatigissallugu. Aamma kaasarfimmini tigusivoq, mianersoqqussummik nittaaviginninneq pivoq, aamma tamanna Morten Fleischerip assortunngilaa. Suu. Aajuna. Kingusinaarfigigamiuk. Carl Louis Sandgren. Arsamik maannakkut siumoorissalluni piareerpoq. Siumut. B-67-ermiut siulliuffigineqartoq Søren Kreutzmann massakkut periarfissarsiorpoq. Siumut. Siumungaatsiaq Kent Jeremiassenimut, Kent Jeremiassen. Taamaattorli Kunuuteeraq Isaksenimit taanna. Peter Leibartimit siulliuffigineqarpoq. Peter qilasuukasiugami imaasiallaannaq arpalersoqatiginiaraanni inorsarnalaarsinnaagunarpoq. Massakkut B-67-imaasiit siulliuffigereeraa. John Ludvig Broberg, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, iserteriarpaa, aamma måli toqaraluarpai, Peter Berthelsenimulli tamanna ajornartorsiutaanngilaq. Peter Leibart massakkut periarfissarsiorpoq. Mik Brønlund Peter Leibartimut uterteqqillugu. Kisiannili B-67-ermiunik anisinneqarluni. Massakkut Nagdlunguaq ilumut nalitsissalluni taakku piareersarpoq. Peter Leibart. Hans Peter Baarsimut, Petermut uterteqqillugu siumut, René Eriksen Petersen. Maannakkut periarfissarsiornialersoq siumut arpatassiivoq. Peter Leibart arpatassinialeraa Morten Fleischerip siulliuffigivaa. Qeqqanut. Miki Petersen. John Ludvig Broberg. Morten Fleischer. Frederiksen. Morten Fleischer. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Nicky Petersen. Siumungaatsiaq arsamik ingerlatissinnaavoq. Hans Peter Baarsimilli naallerneqarluni kisianni arsaq periarnerani kingusinaarnerummat taanna oqaloqatiginninnertaqanngilaq. Massakkut Søren Kreutzmannimut tunniunneqartoq. Søren Kreutzmann. Tassa attutarrakkamiuk. Aap. Max Filemonsenip massakkut Søren Kreutzmann qeqqanoorissalluni. Aajuna dommerip arsap tamatuma nalingajalluinnaanik saassussinermi iserteriarnikuuaa aamma periarfissarissaarpoq. Anori oqqummooramikku anori arsaq målip tungaanut sangujartortussanngorlugit isimmissinnaavaa aamma taamaasiorpoq målit uniorujussuanngikkaluarlugit arsaq anivoq. Taamaattumik målit saanniit Nagdlunguaq arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Tassa maannamiit minutsit pingasut sivitsuut atuutissaaq. Siumut aqunneqartoq. Kaali Lund Mathiussenip siumuunga Morten Fleischerip siulliuffigivaa René Eriksen Petersen. Periarfissarsiornialersoq Henrik Kleistip sinaanut anisippaa taamaasilluni teqeqqumiit aallartitsissanngorneraluarneq pinngitsoortillugu. Tassa ilummut nalussineq teqeqquaniit isimmissinermiit allaanerulaartarmat. Suu. Taanna pinngitsoortinniarneqartarpoq. Arsortartarpassuit taanna perusunneq ajorpaat. Tassami straffemik taaneqarsinnaasutut iluatsinneqarpoq illuatungaani iserteriataarneqarsinnaagami. Taanna chance pinaveersaartarpaat. Massakkut Brian Rosenkleist siumoorivoq iliminilli tunisaqarani. Kunuutaaq Isaksenip Peter Berthelsenimut, Peter Berthelsen siumut utaqqisoqarsimasoq linjedommeri aalaterivoq, taamaattumik B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tassa sivitsuinermi minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput. Morten Fleischer. Søren Kreutzmannimut. Mikki Brønlund. Niels Patrick Jensenimut. Siumungaatsiarli taama piniarunarnagu isimmikkamiuk, taamaattumik målit saanniit B-67 arsamik maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Minutsi ataasiinnarpoq. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Aammalumi frisparkertussanngortinneqarluni tassa inuit pingasut ungasimagaluaraanni anillakaatigailluinnaqqissaarpoq. Tassa ukua klubbit marluk. Uanga pissartanngoqatigiinnikuuakka. Aap. Inuusuttut qanga inuusukkallaarama. Morten Fleischer, arsaq inississinnarlugu maannakkut. Siumut isimmitsissalluni piareerpoq. Tassa sekundit arlaqanngitsunnguit taamaallaat amigaataapput. Immaqa dommeri siggaliivippoq. Tasserniinnannguaq nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rutger muminnissaq sioqqullugu arsaannermik naliliisilaarumaarparput. B-67-ip muminnissaq sioqqullugu isertitaa uani unamminermi maannamut isertitatuaagallartoq Søren Kreutzmannimit isertinneqarpoq. Taavalu maanna minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput, taamaattumik unammisut piareeqqeriarpata arsaattunut malinnaanerput nangissavarput. Maannali erniinnannguaq minutsit 45 siulliit ingerlasimanerat nuna tamakkerlugu sungiusaasumut nalilersortilaassavarput. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisualuit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Maanna tassa minutsit 45 siulliit ingerlasimanerat nuna tamakkerlugu sungiusaasumut Morten Rutgerimut nalilersortilaassavarput. Morten, 1-0 her i pausen. En meget lige kamp indtil videre. Hvordan vil du vurdere første halvleg? Jamen, det har jo været en kamp med nerve i. Der er meget på spil, og de virker lidt nervøse i starten. Jeg synes, begge hold var lidt nervøse, både i deres opbygningsspil og så videre, men de begge to har fået nogle chancer. Og så har vi Søren Kreutzmanns fantastiske mål. Han virker skarp i dag, og det er sådan nogle ting, jeg tror, der kan være med til at afgøre kampen i dag. Og Lars Erik Reimer, Nagdlunguaq Krumtap, han måtte udgå med en skade. Hvad kan det få af betydning for holdet? Han har været en af de bedste i hele den her turnering, og han betyder meget for holdet, men jeg synes faktisk, de har haft et godt udtryk, efter han desværre røg ud. Jeg synes, de er kommet til nogle gode chancer, og jeg håber, at de vil fungere godt som hold og komme godt ud af krisen her. Det er så også en opfordring til, at vi skal være bedre til i Grønland at træne fysisk træning. Det skal vi, for vi skal være stærke i vores krop. Tassa Morten Rutger unamminerup aallartinnera nalilerpaa ukua finalemi unammisuusut pissangarpasillutik aallartipput. Taavali Søren Kreutzmannip uani unamminermi piareersimalluarpasissorujussuulluni aallartittup isertitaa assut isertitaq kusanartutut nalilerpaa. Taavalu Lars Erik Reimerip anisariaqalernera imatut nalilerlugu. Lars Erik Reimer tassaavoq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni arsarluarnerpaat ilaat. Kisiannili Lars Eriup anisariaqalernerata kingorna Nagdlunguup arsartuisa tamaviaarusussuseqarnerat taanna takusinnaagamiuk ilimagivaa suli Nagdlunguaq aamma suli arsarluarsinnaassasoq. Og hvis vi kigger på det taktiske plan, Hvad er det, B-67 har gjort indtil videre? Jamen, jeg vil sige, at Ari og Søren, som er kanter herovre, de har virkelig været nogle store profiler, og det har været nogle af dem, som har været gennembrudsfarlige ude på kanterne. Der har B-67 været gode til at lave sideskift, hvor de har spillet bolden fra en side til den anden side og sat de her to spillere op. Derudover har deres centrale midtbaner, de har været gode til at fordele boldene, så jeg synes, B-67, ved at sætte de to herrer op, så har de fungeret godt som hold. Tassa B-67-ip iluatsitaatut taava Ari Hermann aamma Søren Kreutzmann sinaatungaanut arsaattartut, taamatut illuanit illuanut nuunneqartumik aammalu arsaaffiup qeqqaninngaanniit tunineqarlutik suliassineqaqattaarnerat B-67-ip maannamut iluatsippaa. Nallunnguaq, de får ikke ret meget tid, før B-67 kommer op og presser dem, når de får bolden. Hvad er det, de skal gøre for at gøre sig fri af det? Lige nu, så synes jeg, at de gør det rigtige ved at spille op på deres topangriber. Lave nogle lange bolde, hvor han lægger bolden af til midtbanerne, og så sætter de spillet op derfra. Det fungerer ikke, når de spiller ned foran eget felt, så de skal spille lidt længere bolde nu, for at komme frem til chancerne. Tassa Nallunnguaq B-67-ip tikissisaqattaarneraninngaanniit kaanngarniassaguni. Taava aamma minutsit kingulliit taanna iluatsilluartutut nalilerpaa, Siukkaq Saarlerpaaq tunisaqattaarneqarpoq, assersuisut akornanni tunioraatigerusaarnaveersaarnissaa nammineq siunnersuutigisimassagaluarpaa, taamaattumik taanna maannakkut iluatsilluartutut Morten Rudkæderip nalilerpaa. 1-0 her i pausen. Vi går snart i gang med anden halvleg. Hvad tror du, kampen ender med? Jamen, jeg tror, vi kommer i omkamp. Jeg tror, der kommer en udligning her, og der er så meget nerve i den her, og jeg kan mærke, der er meget på spil, så jeg tror, vi kommer i omkamp. Det tror jeg. Okay, tassa minutsit 45 kingulliit aallartingaalerput, taavalu Morten Rudkjær naliliivoq. Tassa imaassinnaavoq una unammineq sivitsorneqartoq. Takussavarput ima Nallunnguup erinarsoqanngitsoq isertitsisinnaanera pisinnaasoq Morten Rudkjærip eqqartorpaa. Vi får se, om du får ret, Morten. Det gør vi. Og tak for din analyse. Det var så lidt. Taava maannakkut tassa oqaloqatigeereerlutik erniinnannguaq sassartussaammata B-67-ip sungiusaasua Nikolaj Nielsen oqaaseqartilaassavarput maanna muminnermi qanoq oqaloqatigiissimanersut. Nikolaj, I er foran med 1-0. Ja. Hvad er jeres plan for anden halvleg? Planen for anden halvleg, vi bliver ved med at holde det høje niveau, og så forhåbentlig får vi et mål mere, så vi ikke skal være så nervøse for, at den bliver uafgjort. Okay, hvordan vil du vurdere første halvleg for dit holds vedkommende? Jeg synes, den er rigtig god. Vi har spillet rigtig godt indtil videre her. Jeg synes, de har fyldt taktikken rigtig godt. Og nu skal de bare blive ved her. Nu har vi lige fået justeret lidt ting også. Så nu er de endnu mere klar. Får I udskiftninger her i starten af anden halvleg? Nej, ikke i starten af anden halvleg. Ikke i starten. Fortsat god kamp. Tak, og i lige måde. Nikolaj Nielsen, tassa B-67-ip sungiusaasua oqaluppoq maanna mumereernermi tassa arsarnertik eqqarsarluarluni ingerlassasoq taava eqqartorpaa taavalu aamma neriulluni muminnermi aallarteriitsiarnermi isertorsinnaassallutik. Isak Høy, Nallunnguup sungiusaasua, ilissi mumereernermi qanoq pilersaarpisi? Tassa kampimi ilagut tunuartilaartarami kisianni ilagut sinaaniittut fri rolleqarnerulissapput, ataqqivallaarunnaarlugu inissisimaffik pulanerullutik aalanerussapput. B-67 tikissiaqattaartupilorujussuuvoq arsamik ingerlassiniarnersi akornusersuppallattarlugu, taanna qanoq qaangeriassavisiuk? Tassa taanna sukkanerusumik arsaq ingerlatikkutsigu tassa angummassinnaanavianngillat ilaa. Taamaakkami pisariaqarpoq arsaq sukkaneruppat taava ingerlasinnaassuugut sukkanerusumik ilaa. Mumereernermi arsarluarisi. Qujanaq. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisualuit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.